Haleluya. Masimthemba maxesha onke. Haleluya. Ngoba uthembekile uThixo. Haleluya. Uthembe ngaphezu kwezinto anazo. Haleluya. UThixo uthembe ukwedlula iingelosi. Haleluya. UThixo uthembeke ukwedlula abathunywa bakhe. Haleluya. Uthembeke ukwedlula indalo yakhe uThixo. Haleluya. Xa uthe wathemba yena uthembe umnini into zonke. Haleluya. Uthembe umntu ongaxakwayo. Haleluya. Ithi ke iBhayibhile ngumnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo. Haleluya. Ngumntu onguYesu. Haleluya. So xa sinoYesu sinaye uThixo. Haleluya. Ngoba ukuze sifike kuThixo siya ngoYesu kuphela. Haleluya. So if ever ungalumthembi uThixo ube ungenawo uYesu, awumthembanga uThixo. Haleluya. Awunayanga uThixo. Haleluya. So xa simthembile uThixo funeka siye kuye ngabani? Ngoyesu. Enzela uba ithemba lihlale kuThixo ngabani? Ngoyesu. Haleluya, amen. Amen. So ithi iBhayibhile uthembekile uThixo. Xa ethembile uThixo makathembeke abonakale kuthi uba utheni? Uthembekile, masimthembele uThixo. Amen. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile bathi xa bengenayo phaya ooAbednego abenza mthandazo. Haleluya. Ngoku ndiyacinga uba bona bethembe bani? Abethembe uThixo. Haleluya. Amen. Bangene emlilweni kodwa basha ngenxa betheni? Bethemba uThixo. Haleluya. Amen. Umhlabi ngaphakathi entliziyweni zawo abesitsho besithi sithembe wena. Haleluya. Amen. Njengamakhusha ithi iBhayibhile athi nakule ngxobo sitheni soyame ngawe because ayethembe uThixo. Haleluya. Amen. So xa uthembe uThixo noba yintoni isilingo uyangena kuso uyaphuma esilingweni. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Noba uSathane ukufakile esilingweni uzawuphuma esilingweni. Amen. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile uYobhi kwayena ekumthembeni kwakuThixo walingwa. Amen. Haleluya. Amen. Kanti isilingo sizengo zombulala. Haleluya. Amen. Sizele uba azobonakala amandla kaThixo kuYobhi ngoYobhi. Amen. Amen. Wathembeka uYobhi naye kuThixo. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo emthembile uYobhi naye. Haleluya. Ithi iBhayibhile wabuza uThixo kuSathane uba ingaba umgqalile na umkhonzi wam ubani uYobhi ngoba wayemthembile. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile kule Testamente entsha ukhona umzalwane wethu ongu-Onesimo otheni? Othembekileyo. Haleluya. So xa ungumzalwane othembe uThixo nawe yenzani? Thembeka. Ithi iBhayibhile ke ngoku incwadi yesiTyhilelo thembeka kude kube sekufeni. Yona kwisicaba sobomi. Amen. Haleluya. Amen. That means if wakwazi uthembe uThixo uyakuvusa. Haleluya. If wakwazi uthembe uThixo uyakukhupha. Haleluya. Amen. If wakwazi uthembela kuye uvelise ithuba uThixo wakuwe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ayikho ivesi ebhaliweyo uba ooPawulos babethandazela uba uThixo makabakhuphe. Amen. Ayisho kanjalo iBhayibhile. Amen. Ayikho ivesi athi uPetros wayethandazela uba makakhutshwe etrongweni. Amen. Ayikho ivesi eluDaniyeli wayethandazela uba iingonyama zingamtyi makakhutshwe. Amen. Kwa ooShadrake ayikho ivesi ethi bathi Thixo siyacela sikhuphe kulo mlilo. Amen. Amen. Bale bethembele kuThixo. Ngoba uThixo uthembekile. Amen. Haleluya. Amen. Noba kuza ntoni ngaphambili themba uThixo. Amen. Amen. Ndikhe ndathi ebevekini ndanika iqhinga kuThixo. Haleluya. Wayenze ndisitshele. Haleluya. Amen. Into yoba xa usemhlabeni njengangoku ukusuka namhlanje funeka ube endlela othandaza. Amen. Ungathi uze uthandaze uyofika endlini yakho. Amen. Amen. Ungathi uze uthandaze uyeqaba entabeni. Haleluya. Ungathi uze uthandaze ube kanti ufastile. Haleluya. Amen. Ungathi uze uthandaze ube kanti usekamereni endaweni yakho yokuthandaza nexesha lakho lokuthandaza. Amen. Amen. Thela ndicela umoya wathi funeka uthandaze oko Amen. nanini naphi nangabani ixesha. Haleluya. Amen. Kodwa njengoku noba le nto ithandazelayo ayikhuphanga ngomlomo kodwa uthandaza. Amen. Haleluya. Amen. Ungabi ixesha lodlala. Haleluya. Uthandaze. Ungabi nexesha lokuphumla uthini? Uthandaze. Haleluya. Amen. Fike kancinci. Haleluya. Ngoba singabantu sike sifike nengcinga leli entloko. Haleluya. Athi omnye umntu seba ndihamba ndifake imeeting. Haleluya. Amen. So uthi uhlebela into yokuba ixesha onalo mayibe lithini elothini elokuthandaza. Ungabi nalo xesha lokuthi ndine-stress ngoku, ndinewari ngoku, ndisekhoneni ngoku, ngako mandini ngoku. Amen. Amen. Hlala phambi mama imani. Amen. Amen. Uzibukela ifoni ngawo, mamelanga. Amen. So ixesha onalo ixesha lothini? Lothandaza. Ngoba uveza uba umthembile ubani? UThixo. Ngoba once ingqondo yakho uyimilisele ekuthandazeni, that means wena ngoku uthetha nabani? NoThixo. Ifocus yakho kubani? IkuThixo. Amehlo akho noba ujonge pha endleleni akubani? AkuThixo. Intliziyo yakho ikubani? IkuThixo oko. Haleluya. Amen. Uba kuyenzeka noba ngawuvula umlomo uba ikhona i-chance. Amen. Amen. Uba ikho i-chance ngowuvula umlomo uthandaza intliziyo. Amen. Amen. Uba awukwazi ukuthandaza intliziyo, unako ukucinga ngengqondo yakho uba ngoko ndicinga uThixo. Haleluya. Ukhumbula iGetsemane. Haleluya. That is why iBhayibhile wathi xa ishumayelayo uPawulos wathi nibe nenkonzo yaphi? Yasengqondweni. Zangathi yasentliziyweni, wathi yaphi? Yasengqondweni. Zangathi yasemlonyeni, wathi yaphi? Yasengqondweni. That means uthandaza ngantoni ngoku? Ngengqondo. Awuvule ngamlomo. Uyekile intliziyo, uyekile umlomo, uyekile amehlo, usenza ntoni? Ingqondo iyathandaza ngaphakathi. Uma sithi ngegama kaYesu sizawudlula kule ndawo, ngegama kaYesu sizawutyhoboza kule ndawo, ngegama kaYesu sizawuphuma kule ndawo. Usebenza ntoni? Ingqondo. That is why wathi Pawulos nibe nenkonzo yaphi? Yasengqondweni. Wayazi inkonzo yasengqondweni ayiphumi, ayinalo ufefe. Haleluya. Isoloko ihamba nawe apho ukhoyo. That is why wakhela ingqondo. Yona nto ethi noba sowulele iyasebenza. Amen. Amen. Wakhetha yona because yabona phandisi nomntana phaya. Oh, lo mncinci. Othi noba selele axele yonke into ibisenzeka. Amen. Amen. Ngoba ingqondo yakutheni ayilelanga. Haleluya. Amen. Awuvuke futhi akuphendule ngoba cebeleyo noba noba fama usalele. Haleluya. Amen. Ngoba ingqondo itheni ayilelanga, ihleli. Haleluya. So xa unenkonzo eyokuthembela kuThixo, awunalo ixesha longamthembi uThixo. Haleluya. Masimthembe uThixo ngeento esinazo. Ameni. Masimthembe uThixo ngabazali esinabo. Ameni. Masimthembe uThixo ngesente esifumana kathi. Ameni. Masimthembe uThixo ngobomi esibunabo kathi. Ameni. Masimthembe uThixo ngengakusasa lethu kathi. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Ngoba uThixo utheni? Thembekile. Haleluya. Yabona ke emhlabeni akukho nto eninzi ukwedlula izilingo neengxaki neemeko zabantu. Amen. Iimeko zabantu zininzi ukwedlula abantu because kukho nabade bayongcwatywa, bade bafa besingxaki neemeko zabo. Bazisiyelayo basaphilayo bebehleli benezabo kakade kakade. Haleluya. Ufumaniseke ubuzwa ityala lomntu owamngcwaba kudala. Ngokungathi wayeshiya nawo ingxaki awayenayo. That means iingxaki neemeko ezisemhlabeni zininzi ukodlula abantu abaphila emhlabeni. Amen. Amen. Maluthi izilingo ezikhona ezisemhlabeni, i-temptation, izinto eziyingxaki ezisemhlabeni zininzi ukwedlula abantu abaphilayo phi emhlabeni. Amen. Kodwa uthi namhlanje uthi anilingwanga. Haleluya. Noba nasithe sakhona isilingo sibona uba siso esilingo nilingiwe, uthi kuyawuvula ithuba apha kuso ukusuka namhlanje ndizo-announsa okuthi uzo-escape kwisilingo kuso noba uphume kanjani. Haleluya. Khona ingoma yakanayiviculwa ithi namandazi ndiphucuke kanjani nanamhlanje ndisamangele andazi andazi ndiphuncuke kanjani namanje ndisamangele namandazi andazi ndiphuncuke kanjani namanje ndisamangele. Haleluya. Amen. Sifuna abazalwane abazocula loo ngoma. Haleluya. Isilingo kudala sabakhona kodwa ndiphuncukile. Amen. Amen. Athi lo Sathane kudala bakhona kodwa ndihlukene naye. Athi le imeko kudala ihamba kanje kodwa ndiphuncukile kuyo. Amen. Amen. And bengazi uba ndawuphuncuka namhlanje kodwa ndiphuncukile. Amen. Amen. Athi bengazi uba ndawuphuncuka ngoluphi ihlobo kodwa ndiphuncukile. Ngathi aleluya. Hallelujah. Ngoba uThixo namhlanje uvula amathuba ngathi amen. Amen. UThixo uvula inyoba aleluya. Amen. UThixo uvula indlela aleluya. Amen. UThixo uzobonisa ithaba lakho uba alinokwazi ukubamba aleluya. Amen. Uzobonisa imeko uba inokwazi ukubamba. Amen. Uzobonisa impi yakho kaSathana ebambene uba ayinokwazi umelana nawe haleluya. Hallelujah. Ngoba uvula indlela ongawu-escape haleluya. Hallelujah. Uvula ithuba lomaphume uThixo haleluya. Amen. Uvula ithuba lefemeli yakho mayiphume engxakini haleluya. Amen. Uvula ithuba lelizwe lethu uba maliphume engxakini haleluya. Amen. UThixo uvula ithuba loba abantwana bakho baphume engxakini haleluya. Amen. UThixo namhlanje upheke isithixo sezulu sinike thina haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile oku kubapha usemhlabeni kobotshwa nasezulwini oku kukhulula usemhlabeni Amen. kukhulula semazulwini ngathi ameni. Amen. Zonke izilingo kuzo uyaphuma ngathi ameni. Amen. UThixo uvula ithuba namhlanje. Amen. Uvula ithuba elokuthi noma ucima kumnyama kwenziwa mhlophe haleluya. Amen. Ngoba uthembekile uThixo wethu. Amen. Uvula ithuba noma usithi andaba ndophuma nini kanjani. Uvula ithuba noma uphume uzibonise ungaphesheya ngoba namhlanje uThixo utheni uthembekile. Haleluya. Amen. Wathembeka kuMoses lapho ulwandle luvalile wabomkhosi waseYiphutha usiza ngemva wathembeka ukuthi bavula indlela kanti ufuna uba ba-escape abantwana bakaThixo. Amen. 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 Wavula indlela elwandle kwavela umhlaba omileyo ngoba uthembekile uThixo uba bawu-escape abantwana bakhe. Wavula ithuba. Haleluya, amen. Amen. Wavula ithuba uThixo bahamba abantwana bakaIsrayeli. Kunjalo njengoba wathi ngeke bawele bona waphinde wavala ithuba. Haleluya, amen. Amen. Ema ndithi phezu kwempilo yakho phezu kobomi bakho wena uyawela utshaba lungaweli ngathi amen. Amen. Uyawunqumla wena lunganqumi utshaba ngathi amen. Amen. La uvuleka ithuba for wena utshaba lingakwazi ukuvuleka for lona ngathi amen. Amen. Bawuwele abantwana bakho utshaba lobo lwaleqayo lungakwazi uwela lona ngathi amen. Amen. Ngoba uThixo wavula ulwandle bawela abantwana bakhe. Nxa kufika umkhosi kaFaro lavala ulwandle. Haleluya. Amen. Acibelela amanzi. Ngoba ithuba belivuliwe belingavulelanga uSathane oleqa wena. Haleluya. Amen. Namhlanje livuliwe ithuba lakho kaziqhwabela izandla kathi amen. Amen. Livuliwe ithuba lemfemeli yakho kathi amen. Amen. Livuliwe ithuba lebhizinesi yakho kathi amen. Amen. Livuliwe inyoba yefemeli yakho kathi amen. Amen. Ekuthi mayigqobhoze kuvaliwe kathi amen. Amen. Ekuthi mayiphumele kunesaze baphume kathi amen. Amen. Ekuba kodwa kubiyiwe kunesaze baphume baphume ngegama likaYesu. Amen. Haleluya, amen. Amen. Bakhona abanye babiyelwe ngamagunya. Amen. Amen. Bakhona babiyelwe ngemithetho nemigaqo. Haleluya. Amen. Kumana terms and conditions apply. Amen. Amen. Kodwa namhlanje ngizoyala inkululeko kwabathinjiweyo bazophuma kanti amen. Amen. Bakhona noma nezigulo bawu-escape kanti amen. Amen. Abanye abanjengamagini bazophumele kanti amen. Amen. Ngoba uThixo namhlanje uvula ithuba ele-escape. Hallelujah. Haleluya, amen. Amen. Uza-escape uzakuthiwa awugcwele amatyala. Amen. Uphume ematyaleni ngoba uThixo uthe uza-escape athi amen. Amen. Noma kanjani uzo-escape, haleluya. Amen. Noma sesuku noma semini uzo-escape athi amen. Amen. Asikho isikhala esilole wena esizokubamba kathi amen. Amen. Asikho esawuphumele kathi amen. Amen. Asikho esakwenza kathi amen. Amen. Usathane uyawuxabela wena uxabela phansi endaweni kukuyo. Amen. Haleluya. Jesus. Uyawuthi ubamba wena kanti ubambe endaweni obukuyo. Amen. Ngoba uThixo ukwenze wa-escape. Amen. Haleluya. Amen. Uyawuthola indawo ebeqhele eyazi uba ubanjwa kuze ube nomsindo ufumaneke kuye nqabamba yabamba emoyeni ngoba usekho. Amen. Amen. Uthixo wenze wa-escape. Haleluya. Amen. Ithi bantu bephumayo ooPawulos noSilas etrongweni onye umntu wafuna uzibulala. Hey, Jesus. Babe bebethe chu be-escape bephuma etrongweni. Bantu ungenza isikho sonke. Amen. Wabe lapho efuna ukuzibulala. Amen. Amen. Ngoba uyabonga ba-escapile bemkile etrongweni. Bathi hayi sikhona. And babethe behamba besikhe bephuma. Amen. Amen. Ngoba uThixo uvula ithuba. Into enye iBhayibhile uvula inyoba. Ithi enye iBhayibhile uvule indlela eyokuba baphume. Haleluya. Amen. Noma yiphi introngo ofoke kuyo uzophuma namhlanje. Hallelujah. Noma yiphi ingxaki ozibona kuyo uzophuma namhlanje. Amen. Ithi iBhayibhile umoya wenkosi uphezu kwam. Amen. Jesus. Eyokuthi ndithulule ndishumayele iindaba ezilungileyo. Amen. Ithi phezu kwabathinjiweyo ndiyalela unyaka wetaho Amen. ngegama likaYesu. Amen. Namhlanje noba bakhona abathinjiweyo bayakhululeka ngegama likaYesu. Amen. Amen. Noba iminyaka mingaphi ebanjiwe bayaphuma namhlanje. Amen. Noba mingaphi iminyaka bafaka imixokola liyaqhawuka namhlanje. Amen. Noba mingaphi iminyaka besetilongweni ngaphantsi komhlaba bayaphuma namhlanje ngegama likaYesu. Amen. Noba zimali zakho zabanjwayo ziyakhululeka namhlanje. Amen. Noba sisiphiwo sakhe sabanjwayo namhlanje siyakhululeka. Amen. Noba namandla akho abanjwayo namhlanje ayaphuma Amen. ngegama likaYesu. Hallelujah. Ngithi ibhayibhile uDaniyeli wayethandaze phaya ezilile uDaniyeli manje iphezulu emveni koko wabona uThixo kudala emphendula inkolo zathandaza wathi wona umbuzo kwenzeka ntoni kanti intsikelo kaDaniyeli ibanjiwe impendulo. Amen. Amen. uThixo wathumela ingelosi, ezaa ngelosi zafika phaya senza intsikelo kaDaniyeli uba mayithini mayiphume nge-escape intsikelo yofika kuDaniyeli. Amen. Amen. Noba yintoni yakho entle esho ukuthi kabanjwe ngusathana nayo iyaphawumuka kathi amen. Amen. Khona enye ivesi ibika thina mama ithi funani ukumkani wathixo tanci zaye zonke izinto ezinye ezi zizawongezelwa kuni. Amen. Amen. Uyabona uba if bekufanele uba ngoku sowengezelwe ngezinto zonke kaThixo, mara uyabona uba zikafiki kuwe namhlanje zizawuphuncuka zize kwezibaleka kathi amen. Amen. Ngegama likaZizawufika kathi amen. Amen. Noba yintoni yakho ebanjiweyo ngusathane iyakhululeka. Amen. Amen. Noba yintoni amathamsanqa abekude kunawo ayafika aphuncuka kathi amen. Amen. Ngegama likaYesu. Amen. Ngegama likaYesu. Amen. Sithanda sibe ngenyama egameni likaYesu. Haleluya. Amen. Njengoba usathane becinga ubambile namhlanje uphonqukile. Amen. Izocula nguye ngoba awazi uphonqukile kanjani. Amen. Sathane uzobona songaphesheya. Abadinwa uzobona sengawalubamba. Ongendawo uzobona songapha kwakhe. Abugibele utyhafile uwiki. Asebone ngawo sowenze izinto ezenziwa ngabantu abanamandla. Kanti uThixo uvula inyoka. Amen. Kanti uThixo uvule ithuba. Amen. Elo uphumele Amen. egameni likaYesu. Amen. Sizothandaza simcele namandla. Kunamhlanje siyabulela ngoba avule ithuba. Amen. Simcela uThixo ukuthi makavule ithuba nakubantu ekufanele ukuthi namhlanje balaba bangezanga. Avule ithuba. Amen. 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 Bakhona.